Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi aamma Dini Gamesimi unammersuarnermi Avannaata Arctic Gamesimi unammisaqattaartunik malinnaanerput maanna angeqqissinnaanngorparput. Ullumikkut malinnaasaqattaarnitsinni arsaaqqat atorlugit unammisutut isiginnaarpagut. Taava taassuma saniatigut alutornaqisut one foot high kick unammissutut atorlugu unammisutut isiginnaarpagut pikkorissorsuarnik imaallaat maani nunatsinni unammisunik takugugut 2 meter 88 qutsinnerpaaq isimmitaat takullutigu siorna Arctic Winter Gamesimi ajugaassutaasoq centimeterinik sisamanik qaangerlugu qummut isimmitsisunik takugugut. Taava unammissut maannakkut unammissut sineqartussaq piareersarfigineqartoq tassaavoq Eskimo stick pull, eqitaq sannertillugu eqittanit ulluni siuliini takusaqattaakkatsinniit taanna eqitaq silinneruvoq. Allatullu aamma malittarisassaqarluni qanorpiaq taanna innersoq paasiuminarnerulersinniarlugu immiussamik takusaqaqqaalaarallassagut. Eqitariaatsit takoriikkagut assigalugit uani unamminermi marloriarlutik imminnut unammisassapput. Takuarput uani immiussami eqittap tigunerani aappaata assai silarliupput, aappaatalu assai ilorliullutik. Kisianni tassa marloriartussaagamik aappaata assai ilorlioreerpata paarlaannermi taava aappaata assai silarlinngorumaarput. Kisianni tassa taanna aalajangersimasunik aamma malittarisassaqarmat suulu uani unammissummi suut maluginiaqqissaagassanut ilaassappat. Tassa arsaaqqamut assigusinnaapput inatsisai, kisianni tassa aallartittarput aappaa ilorleq silarleq oqarnertut, taava assat attuumassapput, taava nusutsinermi nusutsineq kingumorpiaq ingerlassooq. Sangujartulersimappat nusunnerup nalaani sangujartortitsisoq advarselimik tunineqassooq. Aaqqequllugu. Aaqqinngippagu nusutsineq unitsinneqassooq ajorsartinneqarlunilu. Taava aamma nusutaq, eqitaq, paarisaq, assat sammivii nusutsineq tamaat ataasiussapput, soorlu imatut kaaviseriarlugu nusutsisoqaqqusaanngilaq, aamma taanna advarselimik kinguneqartarpoq. Tassa malitassat arlaqarput. Sanimut taakku sanguneri assut uani imaassinnaavoq malunnarsinnaasut. Qeqqatiguinnaq tummaqqatittarput. Allaasooriataannginnissaa pillugit. Taava ukua Eskimo stick pullimi unammisut nususseriaanermi tassanngaannaq aamma misoriaqattaarneqarsinnaanngilaq. Suu. Taavalu aamma sapaatip-akkiartulersimagaanni tigummisap iluarseriarnissaanut periarfissaqanngilaq. Suu. Tassa tigoriaqqissinnaanngilaq. Tiguneq nusutsineq naammassinissaanut ataasiussooq kataleruni katattussaavoq aaqqeqqeqqusaanngillat, suu. Nusutsipiloorneq inerteqqutaavoq aamma advarselimik naleqarluni. Taavalu aamma portussuseq ataasiinnaaniartussaassaaq. Suu. Uku advarselit periartup atiinut allattarpaat. Taava kampit allani aamma advarselit taakku atorunikkit. Tassa ilaqqissapput, soorlu ataasiaq taanna aaqqequneqarpat advarselimik titarninissooq taanna unammisoq ataasiaq ataatsimik. Aappassaani taamaalippat aamma pingajussaaniit suallannerit tamaasa kukkuninngussapput, ajorsartinneqartalissapput. Aajuna unammissut qanoq periuseqarfigineqassanersoq paasinarnerulersinniarlugu unammeqataasussanut takutinneqartussanngorpoq. Tassauna unammissut Alaskamiut, nunapkumiut ilisimaarilluarpaat, taamaattumik taakkuutinneqannguatsiarput uuma unammissutsip qanoq periuseqarfigineqarnissaanik takutitsisuusussat. Suu. Ukua isikkat tummisut sangujartulinnginniassammata, aa, ukua qeqqani isigaasigut tummarlugit saneraanni paarsisut marluupput, ukua tungujortumik issiasut. Tassa taakkuupput unammisut. The feet, if they're too tall, then you will sit sideways. Spotters, your job is only to hold feet in place. Tassa nassuiaassutigineqarpoq inissisimaneq qanoq issanersoq. Spotters' legs need to be straight also, especially if they're sitting upright. Taavalu ukua unammisut To avoid the stick from hitting your shin neqitarnerni stick pullimi qiterlerminnermi arsaaqqanillu unamminermi taakkua unammisitseriaaseq double elimination. Taanna ulluni siuliini takusaqattaagarput unamminerit aallartimmalaaginnarneranni ajorsartut periarfisseqqittarlugit uani unammineq ingerlassaaq. While they pull, they are not allowed to jerk, so no jerking, no twisting, and no leaning. Nassuiarpaat nasoqattaarneqassanersoq, nasoqattaarneqassanngitsoq, nasoqattaarneqassanngitsoq. Kisiannili aamma timi sanimut ueriartussanngitsoq aamma nassuiaatigineqarpoq. And then the third warning, after every warning Taakku ukua mianersoqqussutit tunniunneqarsinnaasut pillugit aamma nassuiaassutigineqarput. Mianersoqqussut unamminermi ataasiinnarmiinngilaq, unamminermi tulliuttunut nassarneqarumaarpoq ilaneqarsinnaalluni. That is an automatic loss. If you fall Tassa nassuiaassutigineqarpoq sapangilernerani tigumminera iluarseriarneqarpat tassa taanna ingerlaannaq ajorsartitaassutigineqassaaq. Or pulling your opponent up off of the floor until they're no longer in control. Naligiilluinnartut nullutik kivipajaarlugit nikuissinnaapput kisianni tallit siaaqqaannaavittussaagami imatut nikuivittoqarnavianngilaq kisianni tassa. Must be a steady pull. And you cannot just hang on while the other person is pulling. Ajugaasussarsinissami ajorsartussarsinissamilu maluginiagassat arlalippaalussuupput. Taamatut nusuppagu taava tassa ajugaaneq taava. Tamatuma kingorna periarfissaq nutaaq assaat inissisimangat paarlaallugu. Ready, pull. Ullumi ullaap tungaa unamminermi nakkutilliisuusussat aamma nassuiaanneqarnikuupput. Maannakkut aallartilernermi tamanna piffissartuutigineqannginniassammat. Taanna nakkutilliisuusut arlaliusartussaapput taamatut unamminermi. Tassa timip inissisimannga ueriartorneq assaallu tigummisut assaginngitsut taakku eqqartoriikkagut eqqarsaatigalugit nakkutiginnittuusut arlaliullutik sanianni issiasarumaarput. Who won? You get to pick. You're one and one. Una noqqorunneq nalinginnaasumik ingerlanneqartanngilaq Kalaallit Nunaanni. Kingullermik misilinneqarmat 2017-imi maani pinikuuvoq. Taamani GM-iusoq nunatsinni unammersuarneq. Kisianni tassa torraasuuvoq una Avannaata Arctic Gamesimi assigiinngitsut ingerlattagaat unammersuarnerit allanik pisartut aamma uagut maani misilikkatsigit ukulu tikeraartut uagut ingerlattakkagut misilikkamikkit. Taamaalilluta Issittormiut pinnguaataani akornatsinni avitseqatigiillutalu angalassagutta nalornissuteqarata misilererlugu unammiuaaqatigiittarsinnaanerput qaninnerulissammat. Tassa Naggueqatitta Issittormiut soorlu assersuutigalugu arsaaqqat taakku. Suu. Takornarpaat taava una Eskimo stick pull kalaallit amerlanerit. Takornarpaat. Ikittunnguit nunatsinneersut. Unaana. Misilinnikuuat Alfred nassuialaartussaassaaq aamma. Suulortulaaraluarmat paatsiveerutigaarput. Ukua tuluttut nassuiaatigineqareersut kalaallisut oqaluttuusunut ukua aamma nassuiaatigineqarput. Mianersoqqussummik tunineqassooq tassani nususseriasaarami suli nusussisoqanngitsoq. Ataat mianersoqqussut ataannaavissoq unammineq tamaat. Tigoqqikkuniuk ingerlaannaq ajorsartitaassooq. Taava tassa inuusuttuaqqat siulliullutik unammissapput. Angutit inersimasut unamminissaat pissanganariaannaavoq ullumi arsaaqqanik unamminermi. Nunakkuminngaanneersoq misilittagartoortaat Matthew Evans. Matthew Evans ingerlalluataartorujussuummat aamma taassuma una Eskimo stick pull takornartaqanngilaa. Suu. Kisianni kalaallit unammisartuut arlallit assagissupilorujussuugamik uuma qanoq tigummitigiumaartarnissaa eqqarsaatigalugu pissanganarpoq una pujassagaanngilaq, ippassaq soorlu stick pull isiginnaarparput. Qaqorsaammik pujassarlugu tigummiuminaallisarneqartoq una panerpoq. Eqitaq, Eskimo stick pullimut eqitaq. Suu una Matthew Evans ilaatigut ajugaasarpoq Alaskami unammiuarnermi. Taamaammat unammineq taassuma ilisimalluarpaa. Soqaarnertut uagut massakkumut arsaaqqami soorlu nukittusoortagut, assamikkut nukillit amerlagamik. Neqitsillarqittut taamaammat siullermeeraluartulluunniit una nakuussutsimik aalajangeeqataalluartarmat ilimanarpoq periarfissaqarluassasoq. Taava angutini inuusuttuaqqani timerissariaqarparput aasiit Aqqalu Lukassen. Taanna. Assoruuttarissani unammilleruminaatsinneqarumaartoq. Suu. Kisianni soorunami siumunga oqarsinnaanngilagut eqqaariikkatsitut ukua teknikkitai sianigeqqissaanngikkaanni ajorsartitaanermut kinguneqarsinnaammata. Kisianni aamma unammisarnermi eqqarsartaatsikkut piareerluarnissaq malittarisassallu najoqqutarineqartussat eqqaamalluartarnissaat eqqarsaatigalugu Aqqalu Lukassen aamma massakkut misilittaganilluareernikuugami. Suu. Isumalluarnartorujussuuvoq. Ilaatigut unammisartut takusarnikuuarput, unammisartut ilai pissanganerlulaartartut malittarisassat nalunngikkaluarlugit unamminerit aallartikkaangata, aamma oqarsinnaavugut pisariaqanngitsumik kukkusoortarput ajorsassutigisaminnik. Suu. Taamaattumik unamminerit assigiinngitsut peqataaffigisarlugit misilittagartusarneq ukunani unammeriaatsini aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Issittormiut unammiuaarnerini Arctic Winter Gamesimi aamma ukiuni siusinnerusuni takusarnikuuvugut nunatsinneersut peqataasut nukittuut teknikkitaata iluatsinnerliornerinnaatigut inissinniornernut qaffasinnerusunut ingerlaqqinngitsoortut. Taakku ilaatigut uggornanaarneqarsinnaavoq ukua teknikkitai eqqummaariffiginngikkaanni. Suu, tassa sissueqqinnaarissaasarput ilai annerusumik malitassaqarput ilai annikinnerusumik unammissut Sunaanersoq aallaavigalugu kisianni. Suu, ukkornartuuvoq teknikkimik ajorsarluni. Ilinniarfiullunilu. Aap. Alfred Linden, han Danny Gamesimi tamakkerlugu sungiusaasunngornikuuvoq. Aamma Issittormiut unammiuaartarneri misilittagaqarfigillualernikuuai. Arctic Sportsimi unammeriaatsit kiisalu aamma Danny Gamesimi unammeriaatsit. Donald and Aqqaluk. Tassa Junior girls on the other side. Niviarsiaqqat illuatungaani unammissapput, taagorneqareerput nukappiaqqani peqataasussatut Willow, Taylor, nalunaarsimasut. Aika Kvist nunarput sinnerlugu unammeqataassaaq. Niviarsiaqqat unamminissaanni ukua marlulissat Thailandikkut uunga unammissummut misileereernikuusimassagunik imaassinnaavoq ajorsartikkuminaatsinneqartut. Suu, taakku eqqartoratsigu ullaaq inatsisai dommerillu. Dommerinut aamma ilaannut nutaajugami. Oqarnertut taamaammat Nicolekkut aqutsippoq massakkut. Taakkua misilittagaqarfigilluarpaat uku marlulissat Thailandikkut misileereersimakuttooraat takusinnaavara. Suu, dommerit nassuiaanneqarmata ullaap tungaa. Taava taamatut eskimo stick pulertuusaartitsilluni. Suu. Issiatitsisoqarpoq ukua marlulissat niviarsissat Thailandikkut aggersarpai Nicole Johnstonip. Tassa taakkulu aamma takutissorpaat soorlu timi puuriartunnginnissaa, nusussipiloortannginnissaq. Allallu ukua malittarisassat eqqaatsiariikkatta eqqumaaffigineqarnissaat dommerit nakutilliisuusussanut dommerinut paasiuminarsarniarlugu taakkua marlulissat Thailandikkut takutitsisuutinneqarput. Aamma una dommerinut ilinniutaavoq. Una, suu, ukiut allat imaluunniit nunatsinni unammersuarnermi NU-mi unammissutitut ukiut arlaanni toqqarneqariataassagaluarpat. Tassa nunatsinni naliliisuusartut dommerit taamaalillutik misilittagaqarfigilerpaat uku unammissutsit ilai takornarnartut. Soorlu aqagu aamma unammissutissaq Foreman Carey. Taanna aamma immikkut malittarisassaqarmat. Taamaasillutik aamma naliliisuusartut dommerit nunatsinni najugaqartut. Aamma ukununnga Issittormiut timersuutaanni unammissutini takujuisatsinni naliliisartuunissamut aamma una unammersuarneq ilinniarfigivaat. Niviarsiaqqat soorluuna aallartingajalersut. Uku inuusuttuaqqat peqataasussat amerlannginnamik taakku unamminerat naammassiartupallakkumaarpoq, kisianni angutiinnarsimasut pikkunariaannaapput aammalu naggataatigut assoqornarsinerani unamminerit amerlasuut aqqusaarneqarsimanerat apeqqutaaqataaleriaannaalluni. Aajukua unammilerput. Suu. Nukappiaqqat. Assoqornalaassapput aasiit isigalugit ippassaq eqitartoratta. Assoqataanangaatsiarami aamma uku. Suu. Aajuna. Jolie Satuksi Nunavut. Kiisalu Austin Qatalugaq. Nunavik, aappaluttumik atortoq Nunavummiuulluni. Aaku unammeqataasut tummaqqasarput. Suu. Taava tassa ilorliulluni assaat ilorliutillugit tigumminnittussaq siulliulluni tigusivoq. Taassuma tigoreermagu silarliulluni assaat silarlinngorlugit tigusisussap aatsaat tiguaa. Marloriassapput ajugaasussarsiornermi. Austin Qatalugaq nunavik uani siullermeernermi assani ilorlinngorlugit tigumminnittuunermini ajugaavoq. Aammalu uani aappassaanneernermi ajugaalluni Maika Kvist nunatsinneersoq niviarsiaqqat unammineranni siullermeerluni unamminissaminut piareerluinnalerpoq. Aakkua marlulissat sinaatungaanniit paarsisuutinneqarput. Maikap unammilerpaa Andrew Roberts nunavik. April qiterlermi ajugaanikuuvoq. Aprilikkunnut una aamma noqqorunneq Eskimo stick pull nutaajuvoq. Alaskami ilisimaneruaat unammissutitut. Tassa eqqaareerparput Issittormiut timersuutaanni unammisarnerit ukiumut ataasiaannartanngillat. Suu. Alaskami. Ikinnerpaamik unamminerit angisuut tallimat ukiup kaajallakkiartornerani pisarput. Taava ilorliulluni tiguseqqaartussap tigoreerpagu. Isikkat akornisa nalerpiaani una eqitaq inissinneqartussaavoq. Assigiissupilorujussuugami una Andrew Roberts. Suu. Nunavimmiu. Tamatumuuna Maikap ilorliulluni paarissavaa. Maika uermat taamaasilluni Andrew ajugaasuutinneqarpoq. Taava marlulissat Willow aamma Taylor Tataman nunapkuminngaanneersut unammissapput. Unammeqataasa saneraanniit isigai tukerlugit taakkua paarsisuuffigissavaat. Taakkua nukkersuutini noqqoruttaarnerni aappaa tamatigut nakuunerujuaannarpoq. Marlulissaasut nalunariarluni ilisarnarsinikuuvoq kina nakuunerusoq. Aappaa. Anginerulaaq. Suanganerulaaq. Suanganerulaaq. Aappaa. Suu. Una naleqanngitsunik sumik kiateeralik. Aappaa aamma uani. Suu. Marluliaqamminut ajugaavoq. Tassa inissikkajuppoq una tuannerulaalaartoq akunani marlulissani malarluni assoruleraangami tamatigorluinnapajaaq. malartarpoq qummut qiviarluni. Aajuku nukappiaqqat unammisut suli maannamut ingerlalluartuarsinnarpoq. Austin Qatalugaq. Qingaaramiuk arpalersorteqalannguarpaa. Aqqalu Lukassen maannakkut unammisussanngorpoq. Unammissuaa Lars Momo. Suu. Niviarsiaqqat unamminerini Teidemann Maika Kvistimut siullermeernermi najugaaqqammerpoq, aajuna Aqqalu Lukassenikkut Lars Momo Jeremiassenillu unamminissaat. Nikinganerat ersaasilluarpoq uani. Suu. Aqqalu nakuuneruvoq malunnartumik. Kisianni Lars Momo aamma assaa noqqorutaannarnik takutitsilluaqattaarpoq. Suu. Aajuku niviarsiaqqat unammineranni unammilerput Teidemann aamma nunavimmiu. Ambriel Roberts. Una marlulissani suanganerulaartoq Taylorimik ateqarpoq. Tassa sungiusimarpasippaa aamma una. Suu. Unammissut. Taakkua aqutsisuunerusut tamarmik nunakkuminngaanneersuupput, kisianni ungataanni nunatsinneersut naliliisuusarput. Alaatsinaallutik nakkutilleeqataapput. Una officialimik kiateeralik aamma nunakkuminngaanneersuuvoq. Taava kikkut kikkunnut unammiumaarnissaat unammisut allattorsimaffiatigut misissorneqariarpat kikkut tullinnguutitut sassaqquneqassanersut ilisimatitsissutigineqassaaq. Lars Momo Jeremiassen unammeqqilerpoq. Lars Momop unammilerpaa. Lars Momo unammilerpaa Austin. Aap, Austin Qatalugaq. Nunavut. Tassa Lars Momo. Suu. Tivimmilluataaraangami. Suu. Ukua ilaatigut unammisani nukittorpasikkaluit. Tassa. Aamma. Suu. Aqqalumut unammigami, Aqqalu assorpasinnginnami kisianni imaanngilaq Lars nakuittoq. Larsi amerlasuut nakoorpasinneri imminik nusuttajoortarpai. Suu. Takutsiarparput Lars Momo Jeremiassenip angutaa Elias Jeremiassen Kvist. Maani isersimaqataagami assoruuttarissani assut. Suu. Nunatsinniit unammeqataasunut suaartaalluni. Nippaarittarpoq. Nippaarittarpoq. Ikiullunilu. Suu. Aamma sungiusaasarpoq Nuummi ilaa. Suu. Tassa nalunngilluarpai unammissutit. Unammisartullu. Erniinnannguaq Lars Moumukkut Aqqalu Lukassenillu arlaat unammisussaassaaq. Aajuna Charlie Charlie ajugaavoq Ambriel Robertsimut. Suu, semifinalerput taava ajugaasoq marluliasoq aappaanut unammissooq. Taylor Teidemann. Tassuuna Nunavimmiumut Maika ajorsarnikuugami niviarsiaqqani nummer 4-nngorpoq. Suu. Ukunani ajorsartoq bronzennassaaq ajugaasoq finalimut anngutissalluni. Taamaasillutik marlulissat finalertussanngorput. Nukappiaqqani kikkut kikkunnut ajugaasimanersut naarsorneqareermat taavalu aamma ilaannut unamminerit akulikippallaannginniassammata. Unillatsiartoqalaareerpat unammisaqattaarneri nangissapput. Aajuna Lars Momu Jeremiassen unammilerpoq. Unammissallugu Donald Hirflin nunakkut. Kisianni aamma nukittuvoq Donald. Aamma Lars Momu Jeremiassen uani ajugaasuuvoq. Unammilaaraluarput. Suu. Tamatumuuna Lars Momu assai ilorlinngoreermata. Aqqalu Lukassenimut ajorsaraluarsinnarluni Lars Momu Jeremiassen suli finalimut anguteriarsinnaanissaminut periarfissaqarluni ingerlalluataartuarsinnarpoq. Niviarsiaqqat tassa finalilerput. Una naleqanngitsumik atortoq Taylor Teidemann, marluliaqanni Willow Teidemann unammissallugu aajuna piareerpoq. Uani arnani ilumoortumik ajugaasoq finalimut angutissaaq. Aapuna. Aamma uani angutini inuusuttuni ajugaasoq finalimut Tassa. Tamatigut ajugaasarpoq Taylor Teidemann. Nukappiaqqat finalimut angunniutilerput. Aqqalu Lukassen ajugaaqqammivoq. Massakkut imminnut attuumaqqissaartussaammat uani iluarsitilaarpaat Aqqalu Lukassenilu ajugaavoq taamaasillutik soorlu Lars Momu Jeremiassenilu finalimi unammissuusinnaanissartik. Qanillivaat. Qanillivaat. Una Aqqalu ajorsartitaa Lars Momulu unammissapput semifinale. Aap. Aqqalu finalimut annguppoq. Taava ukua inuusuttuaqqat unammereerpata Arnat angutillu inersimasut unammissapput. Number 4 is Mike Quist, Kalaallit Nunaat. Tassa Mike nummer 4-nngorpoq, taavalu Andrea Robert. Nunavimmiu bronzennappoq. And silver winner is Willow Telemann, nunarput. Taylor Telemann sølvinnappoq, taavalu In Avannaata, imaluunniit Avannaata Arctic Games is Taylor Telemann, nunarput. Taylor Telemann. Arnani inuusuttuaqqani ajugaavoq. Lars Momo takanna qitiatigut tagiartorlugu sungiusaasuata Alfred Lichtenhagenip piareertinniarujoorpaa. Semifinaliugami una Lars Momo Jeremiassenip unamminissaa aajukua soorlu piareeriartulersut. Massakkut unammisussani ajorsartoq bronzinnassaaq ajugaasoq finalimut angutissallugu. Unammilerput Christopher May Nunavik taavalu Lars Jeremiassen Kalaallit Nunaat. Naligiiffioriaannaavoq una unammineq, Christopher May aamma nukittulaartukasiugami. Suu. Pissanganarpoq qanoq inernerissanersoq. Kisianni Lars Momop eqitartigugaangamiuk sapangittussaajunnaarlugu tigummisaramiuk. Suu. Isumalluarnarpoq. Ui. Tassa aallariarneq uani ersarippoq uuma aappaata nalunngilluarnerugaa. Aallartinneq pitsaanerulaartoq, en del sekundimilluunniit pitsaanerusinnaappat utimut qeqqa ajugaaffigeqqinnissaa oqimaatsorujunngorsinnaasarpoq. Tassa Christopher May Aqqalu Lukassenimut finalimi unammissaaq. Lars Momo Jeremiassen bronzennappoq. Aajuna aallartinnermi nusunniapallattaramiuk. Suu. Ilaatigut tassa sungiutassaasa ilagisarpaat inissiiniarnerinnaagaluartoq timip sukatsereersimanissaa takannaartoqarnissaanut timi tamarmi sukareerluni. Aqqalu Lukassen Kalaallit Nunaat, Christopher May Nunavik. Minutsit marluk missiliorlugit ingerlareerpata Aqqalu Lukassen aamma Christopher May finalissapput. Lars Momo Jeremiassen bronzennappoq. Timersortarfigaasiit innukkiartuaarput aamma inersimasut unammileriarpata. Qularnanngilaq isersimasut aamma amerlanerulerumaartut. Suu. Ulikkaavittarami ullut tulleriit tamatigut tamatuma missaa ulikkaaruttuinnarluni ulikkaakkajunnaavippoq. Aap. Aamma iserneq akeqartinneqannginnami uani. Suu. Unammersuarnermi. Taavalu aamma peqatigitillugu kulturikkut aaqqissuussat oqaluttuaqattaarneq tuluttoorlugu storytelling aaqqissuunneqarpoq. Taamaasillutik aamma uku unammisaqattaartut saniatigut Issittormioqatigut aamma nunatsinneersut oqaluttuaqattaapput. Ilaatigut qimusserneq pillugu saqqummiisoqarnikuulluni Aqqalu Lukassenikkut. Finalilerput. Christopher Maylu. Finale. Qatsilerpoq. Assoruuttarissani ippassaanili Aqqalu Lukassen ajugaasaqattaarpoq. Christopher Mayep assai aallartinnermi ilorliussapput. Tassa oqigivaa. Suu. Narsaq qungujulaamiliuk. Qungujulaaginnarpoq. Aqqalu Lukassenip tassani ilorlinngorlugit maannakkut taama nasuppaa taamaasillunilu nukappiaqqat tassa tunuustik puljemi unammineranni Aqqalu Lukassen pissartanngorpoq Lars Muilu Jeremiassen bronzennattoq. Aqqalu maannakkumut guulterpassuanngorpoq ilaa. Suu. Aqagu assoruunneq suli ataaseq. Suu. Kusaartussaavaat. Tassa Foreman Carey. Taava unillatsiartoqalaarsimagallartussaavoq minutserpassuunngikkaluit. Taamaattumik angutit inersimasut, arnallu inersimasut dommerinit nassuiaassiffigineqarlutik aallartileriarpata maani Ilulissat Mersortarfiani assi nuisatilaaginnarallassavarput, taava piareeriarpata, oqaluttulerlugu maani malinnaasatsinerput ingerlateqqilerumaarparput maanngaanniit napangeqallalaariarluta. Nummer 3-nngorpoq Lars Jeremiassen, Kalaallit Nunaat. In junior males is number 3, Lars Jeremiassen, Kalaallit Nunaat. Number 4 is Donald Heflin, Nunarput. And fifth place, Justin Qatalugaq Agu Mullins, Nunavut. And number 2 is Christopher May, Nunavik. And number 1 is Aqqalu Lukassen, Kalaallit Nunaat. Uani massakkut paani nummer 2-mi aallartilerput angutit. And number 2, it will start open male. Massakkut nummer 1-imi aallartilerput. Now we started open female in number 1. Arnat inersimasut aallartipput. Massakkut piareerlutik issiapput Dorthe Kvist, taavalu Lydia Elvert. Assoruuttarissani Lydia ingerlalluaqattaartorujussuugami. Arsaaqqani aamma ajugaavoq. Ila. Taavalu aap, taavalu nunap kumi Alaskamiuulluni una unammineq, eriaaseq unammissut takornartarinagu. Assorujussuaq. Tigummisanik tigugaangamiuk peqartussaajunnaarpajaarlugu Lydia Alberts tigummisaramiuk. Aajuna tigumminera allanngorpasinngilarluunniit. Taamaannakkut unamminerput. Aajuku. Taylor. Alice Johnston. Danica Taylor, aamma Alice Johnston. Tassa naligiipput. Sapangeqqarluinnarpaa. Suu. Alice Johnstonip aajuna noqqussuarnerani, neqissuataarnerani. Danica Taylorip tuini patitsiarpaa. Kisianni taava uani Alice Johnston ajugaasinnaappat taava pingajussaanneertussanngorlugit makitsisinneqareerunik. Suu. Piumaarput suli mianersoqqussummik nalunaarutiginnittumik takunngilagut malittarisassat nassuiaatigineqarmata taanna oqaatigineqareernikuuvoq. Suu, imatut maleqqinnaarneqarpasipput maannakkut. Tamatumuuna ajugaasiunera ersarippoq Danica Taylorip. Aamma timaa takuinnarlugu nukittorpasikkami. Suu. One foot high kickimik ajugaasuusoq Alice Johnston. Uani ajugaaffigalugu. Angutit unammisussat nassuiaanneqarnissaminnut tassa maannakkut aggersarneqarpalunnguatsiarput. Aaka aajuna unammilerpoq. Aamma oqigeqalugu aallartilluarpoq. Aakap unammivaa Andrea Andersen Nunavut. Arnat arlaqalaarput unammisussat. Aallartilluarpoq Aaka. Tobiassen. Massakkut Nuunuuta Thielesen. Unammilerpaa. Unammissavaa. Unammimingaanneersoq Jade Ren. Nuunuuta assoruuttarissani aamma ingerlalluaqattaarpoq. Suu. Pacific Poolimi finalerpaa aamma ullumi arsaaqqani finalerpoq. Unammimingaanneersup una unammissut takornartareerpasinnginnamiuk. Suu. Uani tassa dommerip takannaalivinnerani timi sukatsereerlugu tigumminerata inissilluarnissaa pingaartorujussuuvoq, tamatumuuna Nuunuutap assai ilorliussapput attuumanerusussaarpasippaat. Qaa, qaa, qaa. Aap. Oi, iluatsippaa. Suu. Unammingaatsiarput. Suu. Una dommerip takannaalivinnerani tassa timip piareertilluarnissaa pingaartorujussuugami. Aajuku ueriartulaaleraluarlutillu. Suu. Taamatut ueriartulerpata dommerit peqqusinnaavai timi iluarsineqassasoq. Kiap assai. Aap. Chetrinip nunakkumeersupassai ilorliussapput. Aamma. Oi. Sunaana. Advarselimik. Aap, tunniussorpasippoq. Suu. Kisianni paasinngilara suna pineqarnersoq. Ai. Chetrin, ajugaavoq kisianni Nuuta suli ingerlaqqeriarnissaminut periarfissarseqqissinnaavoq. Angutit unamminerat aallartilerpoq. Aamma. Kisianni aamma amerlalaaramik unamminerat aallarniutaasut aqqusaaqqaartussaavaat, taakku Minik Møller Platou aamma Lukas Clausen. Piariilerput. Ikittunnguit maanna unammeqataasut nunatsinni unammisartuusut una unammissut misilinnikuuaat. Suu, ikittuarsuupput. Alaskamut aallaqqataanikut misilinnikuuaat, tappavani unammiartoqarnikuuvoq Kalaallit Nunaanni pingasoria. Taava maani nunatsinni unammersuarnermi 2017-imi ataasia misiliutigineqarnikuuvoq. Tassa makitsinikkut kikkut kikkunnut unammiumaarnissaat inissinneqartarmat ilaatigut nunaqqatigiit unamminermi siullermiit imminnut unammeriataarsinnaasarput. Tamarmik sukataarput. Suu. Nikassikkut Minillu. Ippassaq Stig Poulimi aamma imminnut unammersuarnikuupput. Suu. Aamma Minik Møller Platou. Uani ajugaasuuvoq. Kisianni suli Nikas ingerlariaqqinnissaminut periarfisseqqinneqarumaarpoq. Angutit unammineranni Lloyd Willie Nunavut kiisalu Colin. Aap, Colin McFarlane nunarput. Takussavarput ukua angutit unammineranni pingaartumik. Alaskamiut nunakkumiut qanoq sungiusimatigineraat ersarisseriataarsinnaavoq. Una naleqanngitsumik atortoq Colin McFarlane nunakkuminngaanneersuuvoq Alaskami. Una unammissut misilittareernikuussallugu. Colin McFarlane ajugaavoq. Angutit unammineranni aamma Nunakkuminngaanneersoq. Tukerseriarnermi alutornartorujussuarmik takutitsisoq. Suu. Parker Kiernik unammilerpoq. Nunanguersoq unammissallugu. Lionel. Lionel. Willy. Nukittorpaseruttortoq aajuna. Aamma. Nusuppaa. Suu. Nersorujussuarmik. Tassa aamma immaqa ilisimalluareeramiuk Kiernik Parker unammissutigisarerlugu taamaalilluni nusuppaa Lionel Willy. Uku angutit malinnaaffigeqqaalaaginnarallassagut kalaalliarnat suli unammeqqinnissaminnut piareeqquneqannginnamik suli arlaliarlutik unammeqqittussaapput. Uani reporter nusutseqqittussatut inissinneqarunarput. Suu, tamarmik, nalunarami. Tamarmik ueriartoramik. Suu. Tuummilluataartarpaa tassut nunaqqiminnaanneersut una Eqitaq Eskimo Stick Pull. Taava angutit unammineranni kikkut tullinnguutilernerpat. Nunaqqumeersoq Situ Matthew Evans. Taanna tassunga ilimanaateqarluarsinnaasut ilaat. Aap. Nunaqqatimini unammilerpasippoq. Pissanganarpoq. Suu. Qanoq issanersoq taanna. Angatuukaluk nunavimmiu unammissavaa. Christopher Angatuukaluk. Aamma tassani Matthew Evans siullermeernermi ajugaavoq, tamatumuuna Matthew assai ilarlinngorlutik inissipput. Uani apeqqutaanngilaq tallit nissunut attuumanersut. Suu. Unammeriaatsit ilaanni nissunut attuutsisinnaveersaarneqartussaagamik Matthew Evans. Ajugaavoq uani. Tali seeqquinut tangiukkiartoraluarput kisianni taanna uani unammeriaatsiit malittarisassatigut akornutaatinneqanngilaq. Mads Thomassen aammalu Edvard Kruse unammilerput angutini. Iivarti pissanganarpoq uani qanoq ingerlalluartigisinnaajumaarnersoq. Suu. Assanngissupilorujussuugami kisianni aamma ippassaq stick pullimi unammisaqattaarnermi Mads Thomassen unammilluataartupilorujussuuvoq. Uku Uummannap sulluamiut tamarmik aalisarnermut piniarnermi inuussutissarsiutillit unammisussanngorput. Madsip assai siulliullutik ilorliussapput. Soorlu Iivarti assoruppallaarpasinngilaq. Suu. Assorujussuaq nukittuuq assoruuttarissat. Assoruuttariaagaluartut ilaatigut kiinaaluunniit allanngorneq ajorpoq. Suu. Maasi qungujulaaginnaramiliuna. Pissanganarpoq ukua nunakkuminngaanneersut Alaskamiut Iivartip unammilerunigit. Suu. Qanoq pisoqarumaarnersoq Iivartikkut mingillu aallartilluarput uani Eskimo Stick Pullimi. Taava arnat unammineranni. Aaka siullermeerluni ajugaareerluni maannakkut Danica Taylormut Nunavummiumut unammilerpoq. Ai. Aaka ajunngitsumik aallarutileraluarlugu sapagippaa. Aamma timimigut nukittorpasippoq Danica Taylor. Danica Taylor, uani ajugaavoq unamminermini siullermi. Ajugaareerluni Aakap una ajorsarnerivaa siulleq, taamaattumik suli ingerlariaqqissinnaanissaminut periarfissarseqqittussaalluni. Massakkut angutit. Peter Qujauk Kitsoq. Maannakkut aamma Inuuteq. Inuuteq Josefsen. Unammilerput, unammineq siullerpaamik uani unammissummi unammissallutik. Kisianni Inuuteq assamminik aamma assoruuttarissani eqitsigaangami ilaatigut aamma sapagittussaajunnaarlugillusooq tigusarpai. Ilulissat Timersortarfiat innukkiartuaaq. Suli utertissinnaavaa uani illuatungaanut ikuikkiartorluni inissivinnissaata tungaanut usutsinnaveersaarluni taamatut inissisimasoqarsinnaavoq soorlu uani Inuutip inissisimanerani aajuna timaanikinnani uppatai tunumuoriartulermata inissisimarnga allanngorpoq. Suu. Taava aajuna Brittany Woods Olsen unammilerpoq. Unammissallugu Naluiuk Nunavimmiu. Aarit. Akuarius Naluiuk. Tassa. Kinguliat alutornartitertarput naggueqatitta najugaanneersut. Suu, ilai oqaatsini arlaannik isumallit. Suu. Aamma Naluiuk uani ajugaavoq. Kisiannili Brittany Woods Olsen. Tunniutiinnalersaqqaanngikkaluarpoq. Nuunuuta tullinnguutilinnguatsiarpoq unammeqqittussani soorlu taamatut oqartoqarpallattoq. Suu. Taava aajuna Tina Mifsud unammissallugu Qulikkat Pui Nunavimmiu. Nunavimmiuinnaallutik unammilerput. Tammillualaavit. Suu. Inuuteq angutini unammilerpoq, kisianni unamminerit aallarniutaasut suli aqqutigiimmatigit ukuarneq unammisut inissisimaffigilaarinnassuagut Nuunuutakkut tullinnguutinnguatsiarmata. Tassa. Tina Mifsud uani ajugaasuuvoq. Taava kalaalliarnat imminnut unammisussanngorput Nuunuuta Thielesen Nielsen aamma Michael Tobiassen Carlsen. Michael Tobiassen Carlsen uani ajugaasuuvoq. Assai attuumanerusussaasut uani ilisimatitsissutigineqarpoq. Oi. Tamatumuuna Nuunuutap. Suu. Usuppaa. Kisianni aamma una unammineq pingaaruteqarpoq ingerlaqqinniunnissaq eqqarsaatigalugu ajorsarneq aqqusaareernikuugamikku. Uani. Tassa. Aaka Tobias Carlsen ajugaavoq. Suu. Naligiittupiloorujussuupput. Angutit unammineranni kikkut tullinnguutilernerpat suli uatsilaajussagunarpoq kalaallinik arnani unammisoqaqqinnissaa. Aakua nunakkuminngaanneersut. Chetrin aamma Alice Johnston, Alice tungujortumik atorpoq. Naa. Assa. Oi. Uanilu tassa Alice Johnston ajugaavoq, taava angutit unammineranni Mads Thomassen unammeqqilerpoq, Mads siullermeerluni unamminermi Edvard Kruusimut uatsiarpoq imaluunniit nunaqqatitta ilaanut ajorsaqqaarnikuuvoq. Suu, Maasikkut Iivartilu unammigamik. Aap. Unammilerpaa Christopher Angatuukaluk Nunavik. Uani siullermeernermi Angatuukaluk. Ajugaavoq. Uani aatsaarluinnaq Dorthe Kvist nunakkuminngaanneersumut Brittany Woods Orisonimut ajugaavoq suli periarfissaneqqissinnaalluni. Mads Thomassen Angatuukalullu aappassaa unammilerput. Tassa Mads sapaginnaveersaaqqissaaraluarpaa arnat unammineranni maannakkut. Aaka Tobiassen Carlsen aajuna arriillisinnera takuarput Madsip timimik sangujartulernissaa tikillugu tigummilluarniartupilorujussuugaluarpaa. Naligiittorujullutik. Suu. Sapagittuulaaramiuk. Assorooqattaaqigamik maannakkut assaat assoroorsimanerat aamma malugiartulissavinnarsivaat. Suu. Allaqqinniukkami taama tamarmik ajugaarusuppoq. Aatsaat una. Aap, aaka. Ajugaasuusulluni. Taamaalluni. Itseqqalerput. Aap. Taava tassa Tina Mipsitsip assai massakkut ilorliussapput. Qa, qa, qa. Ai, uanili Tina Mipsits ajugaavoq. Angutitut unammineranni Inuuteq Josefsen unammilerpoq. Aukua. Siullermeerneranni aatsaaginnaq Inuutikkut unammineranni. Inuutit ajorsarami. Suu, nunakkuminngaanneersoq. Unammivaa. Imaattoq Nunavummiu. Allakigak. Allakigak marloriarluni uani ajugaavoq. Dorthe Kvist. Aatsaaginnaq Alice Johnstonimut. Ajorsarpoq. Ajorsareerluni. Tamatumuuna assani silarlinngorlugit tigusinnarlugu. Aappassaa unammisussanngorput. Assut uani assigiinngitsuaassinnaasut annikitsuaraannguatut immaqa isumaqarfiginarsinnaasut kisianni unammisarnertigut uuma unammeriaatsip misilittagaqarfigineratigut assigiinngissutaaleriataarsinnaapput. Dorthekkut aatsaaginnaq Alice Johnsonilu naligiittupilorujussuugaluarpoq kisianni. Suu. Nikingassut annikitsuararsuulluni. Lydia Alberts aappaluttumik atortoq. Kiisalu Danica Taylor unammilerput. Lydia assut tigusillaqqippoq kutani qitariaatsini assigiinngitsuni. Taava illuatungaani Edvard Kruseikkut Nukittooqassuannilu unammilerput. Aajuku Edvard Kruse kiisalu Matthew Evans. Matthew Evans. Siitu. Uani uerneranni Matthew Evans ajugaasuutinneqarpoq. Iivartip assaa tamatumuuna silarliussapput. Matthew Evans uani unammeriaatsimi misilittagaqarluarami kisianni. Suu. Iivarti suli periarfissaqaqqikkumaarpoq. Suu. Peter Qujaukitsoq massakkut tulliulluni unammilerpoq. Nunakkumeersumut. Kyle Taylorimut. Kyle Walshimut. Matthew Evans. Ullumi aperineqarpoq qanoq sungiusartarnersoq. Aap. Siparnimunngoriisit eqittarlugit. Aperisup akivaa uanga nerisarpakka. Peter Qujaukitsoq. Carl Worldimut uani siullermeernermi ajugaavoq. Aaliaasiit ulikkaavippoq tamarmi. Suu. Sialuitittuaarneq. Yes. Peter Qujaukitsoq ajugaavoq. Taava angutip unamminerani Minik Møller Platou tullinnguuppoq. Miniup unammissavaa. Nunakkuminngaanneersoq Colton Paul. Miniu. Kisianni aamma tigummisaminik tigusigaangami Colton Paul assagissupilorujussuuvoq, Minik assagikkaluaqaluni uani unammillerneqassasoq ilimagisinnaagunarparput. Suu. Dommerit takannaalivinnerani timip sukareernissaa uani pingaaruteqarpoq, Colton Paul aamma nukittoqigami. Assigiittorujummik. Suu. Sanimut uppikkami usutseqqiinnassagunarput. Suu, ajugaasoqanngilaq uani siullermeernermi, taamaappasippoq. Una Colton ullumi isiginnaartitsivissoq. Suu. Sittaarnermut one foot. 2 meter 88. Suu. Tukerpaa tupinnaqaaq isiginnaarsinnaalluni taama pikkoritsigisumik. 2 meter 93-ilu immaqa centimeteriunngitsumilluunniit inorlugu. Qaminik. Ai. Ukua nunarkuminngaanneersut Alaskamiut una unammeriaaseq misilittagaqarfigigamikku soorluuna angusarissaarfigissamaarpasileraat. Suu. Kisianni aamma nunat allat peqataasut uuminnga unammissummik misilittaakinnerumaat ukua aamma ilinniarfigivaat. Suu. Namminneq timimikkut malugivaat uunga unammissumik pikkorissut qanoq innersut. Colton Paul uani ajugaavoq, kisianni Minik Møller Platou suli periarfissinneqaqqikkumaarpoq. Inuit nilliallappallannerat malugineqarsimassappat tassaavoq nunakkuminngaanneersut arnat naligeeqalutik unammineranni isiginnaartut, taavani Parker Kinnick taavalu Nunavumminngaanneersoq Allakiak unammilerput. Parker uani pikkorippasikkami. Suu. Uanili Amutsip. Allakiaap amuaa. Suu. Massakkut killormut. Suu. Tassa aallartilivinnermi timip piareertilluartarnissaa eqqarsaatigalugu ilaatigut apeqqutaalaartarpasippoq ajugaasussarsiornermi. Timi sukavillugu piareersimanngilaartut soorluuna nusutsillattaasoqartut uani unammeriaatsimi. Suu. Tassa aallartinneq akunnattuugallassimagaanni nusutsilaarneq uterteqqinniarnissaa ajornakusoortorujunngortarami. Allakiaap uani anguaa taamalu ajugaasuutinneqarluni. Nunagummik. Nunatsinneersut Edvard Kruse aamma Nikas Clausen angutinnut tulliullutik unammissapput. Ivarti ataasiaannarluni ajorsarnikuuvoq. Suu. Kisianni unammisaq aamma nukittoqigami. Siullermeernermi Edvard Kruse ajugaasuuvoq. Aamma aappassaa. Taamalu suli ingerlaqqinniarnissinnaanissaminnut periarfissaqarluni. Arnat unammineranni soorpiaq killinnerpat kisianni soorlu maannamut Lydia Alberts ajorsartinneqarani ingerlarujoortoq. Aajuna Carl Will unakkut. Lionel Wee nunagut unammissillugu. Carl Will uani ajugaasuuvoq kamillarlugu ajugaaffigivaa. Suu. Kamiinut allaat peerluni. Aqagu unammisaqattaarnerit aallartippata. Tassa pilersaarutaaqqaarnikuugaluarpoq aqagu unammeriaaseq Snowflake unammissutigineqassasoq. Kisiannili sila aqagu maani Ilulissani pitsaavallaartussaannginnami apullu aamma akunnareerluni. Taamaattumik Snowsnake unammissutigineqassanngilaq taarsiullugu qilaatersorluni nalorsitsaanneq Pan Games unammissutigineqassaaq. High World uani ajugaavoq. Pan Games qassinummaa aallartissava? Ataatsinut. Aap, nalunaaqutaq ataatsimut Pan Games aallartikkumaarpoq. Taanna una tassami pilersaarutaaqqaarnikuunngikkaluarami Minik Møller Platou Stephen Angatuukalummut unammisussanngorpoq. Una ila pilersaarutaaqqaarnikuunngikkaluarami Pan Games taavalu unnukkut Foreman Carey unammissutigineqartussaalluni, taamaattumik aallartiffissaasut nalunaaqutartaat aamma allannguallatinneqarnikuuvoq. Suu. Minik ataasiaannarluni Minik ajorsarnikuuvoq. Aap. Yes. Oi. Raatsippaa. Suu. Aniup nusukkamiuk aamma nuisariannguamik killitsigajappaa. Aamma ueriartornerminni sapiginngilaa. Suu. Mini nusutseqattaarsimanerarpaat isumaqataavallaanngilaq. Kisianni, aap, tassa dommerit Imatut nususseriaqattaartutut isikkoqanngikkaluarpoq. Suu. Uani arriilisinnerani arriitsumik nusukkiartuaaginnaraluarpaa. Suu. Pissusissaatut. Kisianni amoreernikuuaa. Suu. Imatsissinnaalluarpaa. Uani arnani massakkut 2 minutsit pausertigeqarput. Tamatumuuna angatuukaluk ajugaavoq. Taava. Uani arnani ajorsartoq bronzennassaaq taava. Minussaaqqitussanngorpoq. Ingerlaqqissalluni. Taakkunani unammissapput Samantha Robert Nunavut. Nunavik. Taavalu Lydia Anders nunarput. Tassa arnat finalimut anngunniullutik pilereerput kisianni taanna nunarkuminngaanneersut Alaskamiut qullasinnertut inissiffigilerpasippaat. Taakkua minikkut unammeqqilerput. Angutit suli semifinalikkut killinngillat. Qaa minik. Suu, ajorsarnersaarnissamut killeqqapput uku ajorsaqqaarnikut. Qaa, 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 qaa. Tassami. Suu. Arsaq. Edvard Kruse, soorluuna unammissutsiani tullinnguussimasoq. Suu. Kaili. Karl Wold. Edvard Kruselu unammissapput. Illit kina ilimagiviuk? Edvardi uani periarfissaqarluarsinnaavoq kisianni. Suu. Kailip una misilittagaqarfigivaa kisianni Edvardip tigulluaraangamiuk aamma ueriartornerminni. Suu. Nukittoqisumut ajorsarnikuugami aarit. Tassa malunnarpoq. Matthew Evansimut unammigamik tamarmik tigummilluartorujussuullugu. Suu. Ueriartorneq tassani apeqqutaaliinnarluni assigiinngissutaanikuugami Edvard Krusekkut unammineranni. Uani aamma Kaili aallartaasiaq malunnarpoq. Siulliulluni nusutseqqaassooq, aatsaannguaq nusutseqqaarpoq. Qivi. Kaili tungaanut aallamineqqaarpoq. Aap. Naligiiffimmi taamaaleqqaartilluni oqimaatsorujunngortarpoq killormut momentia saatinnissaa. Taamaammat Edvardi taanna eqqumaffigiguniuk Matthewmut Evansimut ajugaanissaa periarfissaa annerussooq. Aap. Minik Møller Platou unammeqqittussanngorpoq. Tamatumuuna unammisussanngorpaa allakiak Nunavummiu. Uku ajorsaqqaarnikut aqqutaat uku maannakkut ingerlaffigivaat, uku nunakkuminngaanneersut ajugaaqqaarnikuusut. Allakiak ajugaatinneqarpoq Minik siulliulluni uani ueriartornermi natermi tukkami. Kisianni suli periarfissaqarpoq uani ajugaariarsinnaanissaminut, sapaginngilaa uernermiunut una aalajangiisoqartoq. Tamatumuuna allakiap tigummilluataarnerullugu. Aajuna. Peter Qujauk Kitsoq unammilerpoq. Peter suli ajorsarnikuunnginnami ajorsarnikuunngitsoq Matthew Evans unammilerpaa. Una aamma Eqitaq silimmat assakkaajuneq apeqqutaaqataasinnaalluarpoq. Suu. Itaq ajugaavoq Matthew Evans siulliulluni uernerminni natertukkami. Peter suli ajorsanngitsupajuvoq. Tamatumuuna Peter assai ilorliussapput. Aqa Matthew Evans uani ajugaasuutinneqarpaa. Suu. Taava nalingiilerpoq. Aap. Kisianni Peter uani ajorsaraluaruni suli ingerlaqqinniarsinnaanissaminut periarfissaqaqqittussaavoq suli ajorsarani ingerlagami. Kisianni ajugaaffigisinnaaguniuk una Matthew Evans Peter inissisimalluartorujussuanngorsinnaavoq. Suu. Matthew Evans ajugaatinneqarpoq. Aajuna Matthew Evans natermik toqqaraluarpoq uani. Suu. Aamma isiginnaartut malugivaat tamanna. Suu. Nunarput suli maannamut ingerlalluataartut unammilerput. Kisianni suli Peter periarfissaqaqqittussaavoq. Suu. Inissinniunnernut ujamittaqarsinnaasunut ingerlaqqeriarsinnaanissaminut. Allakiak unammisussaavaa Minik Møller Platzimut ajugaasoq. Suu. Assut nalingiippoq aamma taakku. Colin McFarlane uani ajugaavoq. Suli Elias Jeremiassenip suaartarpaa aamma. Suu. Assortoruminaakkami Ivartip malunniit Eliasip taamatut maluginninniaanera. Suu. Matthew Evans uernerminni natermik toqqaarami. Colin McFarlane ajugaavoq. Taava Peter Qujaukitsukkut soorlu tullinnguupput Allakiallu unammisussanngorput. Kisianni Allakiak imatut nerinnarujussuanngikkaluarluni assorsuaq. Suu. Uani unammeriaatsimi eqitseriallaqqippoq. Peter. Yes. Teknikkia sungiukkaluttuinnaq Peter Qujaukitsup unammissutitut misileerngaataa uani Eskimo Stick Poolimi. Taamaakkuni suli uinnassinnaasunut ingerlaqqissinnaavoq Peter Qujaukitsoq. Aap, suu. Arnat finalerput naligiiffiusorujorujussuarmik Danica Taylor. Aajuku Peterkkut unamminerat Peter tamatigut tiummilluataartarpaa nusukkiartulaaleraluaraalu aallartinneraniit taava Edvard Kruse. Suli aamma periarfissaqaqqissinnaavoq una ajorsareersoq. Colin Powell, Nunarpikkuminngaanneersoq, unammissallugu. Ivarti nusutsipajaaginnaarami aatsaaginnaq timimi oqimaassusaanik. Uku assai siaartikkuminaatsorujussuugunaraluarput. Oqimaassutsimik uani nikingarujussuarpasinngillat. Suu. Aap, Ivartip amuaa. Suu. Tassa Lydia Albert arnani pissartanngorpoq, ajugaaffigalugu Nunavummiu Danica Taylor. Seqqaaqqissinnaavarput aqagu nalunaaqutaq ataatsimut unammisaqattaarnerat aallarteqqissapput, taavalu unnukkut Foreman Carey unammissutigineqarumaarluni. Siullermeeramik Ivarti ajugaanikuulluni maannakkut unammeqqilerput. Aamma. Utsippaa. Suu. Arnani femminnerliortoqalerpoq. Now is the fifth place. Ivartikkut. Ivart Kruse aamma Peter Qujakitsoq Perry unammissapput massakkut Ivarti pausiallalaariarluni. Aap. Taava taakkunani ajugaasuusoq unaminnanniunnernut angummateriarsinnaanissaminut periarfissaqalissaaq. Suu. Taakkunani ajorsartuusup una killiffigisussaassalluni. Pikkorissiartorfigipallakkapasippaat. Suu. Aaku. Piareersimarpasillutik. Suu. Nialerput. Ivart Kruse aamma Peter Qujakitsoq Perry. Peter oqimaannerulaarpasippoq timip oqimaassusaa. Suu. Apeqqutaaleriataassagaluarpat tamarmik sapangittussaajunnaarlugu tigummisinnaarpasippaat. Ukuuku arnat bronzennanniuttut takusaqarfigitsiaragut. Ukua Peetakkut Ivart Kruselu ingerlaqqinniuttut malinnaaffigeqqaalaaginnartigit. Uani angutini massakkut unammilertuni ajorsartoq nummer 4-nngussaaq. Unammilerput Peter Perry. Ajugaasoq ukunani semifinalimut angutissaaq. Ajorsartoq nummer 4-nngussalluni. In the open male, who lose in this game will be fourth place. Tassa ajugaasup ukunani ujamik qulakkiissavaa. Suu. Sulilu finale angoriarsinnaallugu. Assut naligiipput. Eva Kruse ajugaavoq. Ivartip ajorsaqqalaarnera timip ueriartornerani imatut sapangissinermik pissuteqartumik Nunarpikkuminngaanneersumut ajorsaqqalaarnikuuvoq. Suu. Assai siaartikkuminaatsorujussuugunaraluarpoq. Ivart. Suu, Ivart Kruse semifinalimut anngorpoq. Peter Qujaukitsoq nummer 4-nngorpoq. Taava Ivarti semifinalernissamut tungaanut qasuersaalaarnissamut periarfissaqartinneq. Taava semifinalimi unammisassaa. Uku ajorsartuat. Suu. Uani ajugaasoq finalimut anngutissaaq Colin McFarlane Qaqortumi atortoq kiisalu Matthew Evans. Ivartip Matthew unammillersinnaarpasippaa. Suu. Imatut ersarissumik ajorsarnerunngilaq taakku unamminerini kisianni dommerip tamakku takannaalivinnerani timi sukatseqqissaareerlugu suna tamaat piareerlugu pinissaq. Soorlu ajorsarnini ilinniarfigisimagaa. Aap. Massakkut Peter Bøgelu naligiittorujussuupput Matthew Evans unammigami. Peter Bøge ajuaaffigivaa Ivartip piareersimanerpasittumik unammigami aamma. Ukunani ajorsartoq semifinalilersuni suli ataasiarluni semifinaleqqissinnaavoq. Ajorsartinneqanngitsut aqqutaat uku Matthew Evansip aamma Colin McFarlanep ingerlavigigamikku. Tassa ullumikkut unammisaqattaarnerit naammassilivipput, naammassippata taava unnuk naggaserlugu aasiit ullup ingerlasimanerani. Ajugaasut imaluunniit ujaminnattut uimissaannik agguarneqarumaarput. Matthew Evans siullermeernermi. In this game, who will going to final? Open male. Asserortitaaqqaarpoq taava tassa Edvard Kruse Colin McFarlane semifinalimi unammissavaa. Suu. Colin aatsaannaq semifinalimi ajorsareersoq suli semifinalimi ataatsikkut periarfissaqassaaq una double elimination unammeriaaseq atorneqarmat. Suli ajorsartinneqarnikuunnginnami uunga killinnermini. Edvard piareersimalluaqqissaarsinnaaguni finalimut anngunnissaminut periarfissaqarpoq. Allaammi Matthew Evansimut ajugaariarsinnaarpasikkaluarpoq. Suu. Kisianni assoroortorujussuulluni aatsaat uani ajugaasoqarsinnaaffiat tikikkamikku sakkortuvoq massakkut killiffiat. Pissanganarpoq, tamarmik naligiippajaarput unammersuarnerussooq. Aallartinnerit tamaasa iluatsitsilluarnerpasittoq piareersimanerusoq sukataarnerlu ajumaarpoq. Tassa aqagu nalunaaqutaq ataatsimut unammisaqattaarnerit aallartissapput silami unammissutigineqaqqaartussaanikuugaluarpoq Snow Snake. Aqaguli silarluk maanga pisussaavoq takkutereersimanngikkuni. Suu. Silarlungaatsialaarniarpasittoq. Suu. Taamaammat illup iluani unammisaqattaarnerit aqagu ingerlaqqissapput Snow Snakemullu taarsiullugu. Pan Games qilaatersortulerluni nalorsitsaanneq kikkut qisuariannguit tigummineraat eqqoriaqattaarlugu. Edvard Krusekkut piareeraluttualerput. Ajorsartoq bronzinnassaaq. Peter Qujaukitsoq nummer 4-nngorpoq. Kaivarti. Qa, qa, qa. Ja! Paasartorujuuvoq Ivarti. Suu. Uku unamminerit siulii soorluuna Ivartip pilinniarfigalugit. Suu. Iluarsigaluttuinnarlugulu una unammeriaaseq naammassiartuleraa. Aamma. Qa, qa. Ano. Aavaasilimik tunerpasippaa Colin McFarlane immaqa allariarsimaneranut tunngagunarpoq. Aap. Aamma Colin siuliitsuut ila tassanngaannartumik Suu. Aallariataartarnikuuvoq. Suna peqqutaanermat. Ajunngitsumik nusukkaluarpaa. Suu. Aap, Eva Kruse finalimut annguppoq. Suu. Finale pissanganarniarpasippoq, marloriaraq Ivarti ajugaqqaartariaqarpoq Matthew Evansimut. Aap. Itsingussaguni. Kisianni ajornartuunngilaq, Ivarti nukittoqigami ilikkariartorpasillunilu massakkumut soorlu unamminerit kingulliit nukkakkaluttuinnartoq. Aap. Aamma Matthew Evansip nalunngilluarpaa Ivartilu unammigamik Ivartip sakkortuumik unammilleraani. Suu. Pissangatilaalersimasinnaaniassagaa. Naammassilernerani finalissapput Matthew Evans taavalu Eva Kruse Kalaallit Nunaat. Now in final tournaments will be Matthew Evans nunarput and Eva Kruse Kalaallit Nunaat. 2 minutsit pausertinneqarput. Minutsit marluk missiliorlugit. 2 minutes break. Unikaallatsinneqalaagallassapput. Minnerpaamik sølvi Edvard Krusep qulakkeereerpaa. Suu. Assoruuttarissat qangali pikkoriffigisuvai Edvard Krusep. Massakkunaasiit Avannaata Arctic Games una siulliugaluartoq, kisianni Issittormiuoqatigiit unamminerimmassuk Issittormiuoqatitsinnut unammisaqattaarnermini angusarissaarpoq aasiit. Soorlu piariilersut Matthew Evans. Uumassi pisigisatta uanga tungeralanguani Matthew Evans, nikorfavoq aajuna Alfred Lindenhanip. Eva Kruse. Timerfeqatigereeraa aajuna Matthew Evans sassarpoq. Ailarti. Aa, Ivarti. Assut. Ai. Ai. Matthew Evans. Najugaaqqaarpoq. Taava assaat inissisimanerat paarlaassinnarlugu. Unammeqqissapput Ivarti passaat massakkut ilorlinngorlutik. Matthew Evans ajugaavoq, Eva Kruse sullinnattoq kisianni angusaq pitsaalluinnarpoq. Suu. Una unammissut, unammissutigikulanagu taamaattoq uuma unammissutip nunaatut taaneqarsinnaasumeersut. Suu. Alaskami unakkuminngaanneersut. Ajugaaffigisaqattaareerlugit finalemi Eva Kruse ajorsarluni sølvinnappoq, kisianni Matthew Evans pissartanngorluni bronzinnappoq. Colin McFarlane taavalu Peter Qujauk Kitsoq nummer 4-nngorluni. Taava ukua inissinniunnerit nummer 5-inngorniunneq unammissutigineqalersoq taanna malinnaaffiginnginnassavarput nunatsinneersunut taanna unammissutigineqartussaanngimmat, taamaasilluta ullumikkut Ilulissat Timersortarfianinngaanniit malinnaanerput naammassinalerparput, arsaartut siulliullugit takuagut. Taava tulliullugit alutornaqisut isiginnaarpugut one foot high kick. Taava tassa ullumikkut malinnaanerput naggaserlugu Eskimo stick pull malinnaaffigivarput. Aqagu nalunaaqutaq ataatsiminngaanniit unammisaqattaarnerat aallartippata Hand Games unammissutigineqassaaq. Taavalu Avannaata Arctic Games naggaserlugu aqagu unnukkut arfineq-marlunninngaanniit four man carry unammissutigineqassaaq. Taamaasilluta ullumikkut malinnaanerput naammassivarput, qujanaq malinnaaqataagassi. Aqagu nalunaaqutaq ataasinnguuleriarpat Ilulissat Timersortarfianiit piareeqqikkumaarpugut.